Nuam i sa hia guai? Nuam ei mate. Topa na worship te hi zongin, musician te hi zongin, Topa in a thakin ah thupha hong piaksak hen la hong zatsak ngiat ta hen aw. Amaute zong Topa in a thuk zaw in hong zatsak ngiat ta hen. Amen. Amen. Tukum in ah, kum kipat pan ci ni maw, tu kha sung, siate ahi zongin ah, Bible study a piate ahi zongin, tak hi ciangin ah, thugen khempeuh in ah, a thuk zaw kalsuan kum ci-in ah hong genin, tha zong ngah mahmah ing, thupi zong thupi sa ngiat in ah, ka lungsim ah zong hong nosuak ngiat in ah, ka lungsim ah zong tha ngah ngiat ka hih manin ah, tunin zong ken hun ngah kha ka hih manin, a dang thulu kong teel kei a, Topa, 2025 sungah a thuk zaw kalsuan nuam ing ka ci hi. Amen. Tuni a thuk zaw i kalsuan theih nading, tuni in ah a thuk zaw in ah Topa i muh theih nading, tuni in ah a thuk zaw in Topa i theih nadingin ah tuni in bang kisam masa hiam, bang kul masa hiam cih leh, Topa a thuk zaw i lunggulh kul mawk ahi ve. Amen. Topa a thuk zaw i tel zaw kul mawk ahi ve. Tua i lunggulh a i dangtak kei leh a thuk zaw kalsuan zo lo ding hi hang. Amen. Amen. Tua ahih manin Lai Siangtho sim phot ding hi hang. Lai Siangtho mun bang deih ka hi hiam cih leh, Late nambat 107, tang 24na, ahi thei leh projector hong suaksak ve vua maw. Late nambat 107, tang 24na le Late nambat 14, tang 2na. Late nambat 14, tang 2na. Hihte gel hong bulphuh ning, hihte gel tawh tuni in ah 2025 sungah a thuk zaw bangci kalsuan ding hiam cih tungtawnin ah ka Lai Siangtho mun ding hihte gel hong hi ding a, den ciang zong Topa in kul a sak a, ahih leh zong i sim behbehna mel zong kithei lo maw. Ahi zongin ah a diakin ah hih Late 107, tang 24na sim masa nuam ing. Amaute in tuithuk tungah Topa ngamtatna a lamdang nasepte a mu uh hi, ci. Khatvei lai. Amaute in tuithuk tungah Topa ngamtatna a lamdang nasepte a mu uh hi, ci. Tua khit ciangin ah Late nambat 14, tang 2na. Late nambat 14, tang 2na ah bang na ci hiam cih leh, a pil gamtat Pasian a zong, a pil gamtat Pasian a zong a om uh hiam cih a theih nadingin Topa in vantung panin mihingte a ensuk hi, ci. Amen. Amen. A pil gamtat Pasian a zong. Halleluiah. A pil gamtat Pasian a zong a om uh hiam cih a theih nadingin Topa in vantung panin mihingte ensuk hi, ci maw. Amen. Amen. Tua hi maw. Tuni in ah thu tampi zong kong gen ding a, a masa pen bang gen nuam ka hi hiam cih leh, tua leh 2025, 2025 sungah a thuk zaw kalsuan nuam i hih leh, pawlpi in 2025 sungah a thuk zaw kalsuan kum hong ci ahih leh, tuni in nang le kei e leh a thuk zaw i kalsuan nadingin ah bang na khensat hiam? Thu masa, bang na khensat hiam? Bang khentat na hiam? A thuk zaw na kalsuan nadingin mah bang khensat na hiam? Question bang i leh kidong nuam hang ei, den a siapa gen bang leh question mark koih nuam hang ei maw. Bang khensat i hiam? Pawlpi in ah a thuk zaw kalsuan kum ci ding, en bangmah ngaihsutna nei mel lo, pai zel ding, ciah zel ding. Ahih kei leh kikhop hun ciang kikhawm zel ding, thunget hun ciang thungen zel ding. 2024 bangmah pai zel ding, hih zel ding. Tua hi leh a thuk zaw i kalsuan thei ding hiam? Tua leh a thuk zaw kalsuan ding ci, pawlpi in ah a thuk zaw kalsuan ding hi hang ci i thulu i neihna tungtawnin, tua in ah pawlpi sunga a om nang le kei in ah bang khensat hiam? I khensatna bel kibang het lo kha ding hi. Pawlkhatte in ah, aw Topa, kei a thuk zaw nang mu nuam ka hih manin ka Lai Siangtho sim, ni khat tang khat ka sim a leh tang nih sim ning ei. A khensat om ding hi ve. Pawlkhat ahih leh, Topa, kei hih zo vet keng ei Topa, sianthona mahmah kisam lai hi ing ei. Tua ahih manin ah tukum 2025 kum ah, Topa aw, kei hih sangin ah nang hong mu nuam zaw ka hih manin ah, Topa, kei ka hih lahte khia nuam ing ei, ci-in a khensat om ding hi hang. Topa, ka kam ka muk mahmah kikem zo keng. A beisa un ah ka lungsim mahmah zong kem zo keng. Topa aw, ka kam ka muk mahmah kem zo keng. Topa, 2025 a thuk nawk mu nuam ka hih manin ka kam ka muk ka kikem nuam hi ci a khensat om ding hi a. Topa, tua bek hi lo i tampi tak om lai ding hi hang. Ei teng zong kidong in hi leng khat zong kibang lo ding hi. Khat bekbek zong kibang lo kha ding hi. Pawlkhat in ni a khensat zong om lai ni. Pawlkhat in thu tampi a khensat zong om lai ni. Pawlkhat in khat vet lo, khat zong a khensat lo zong om thei mai tak lai. Pawlpi in tua ci a deih hi, tua tawh a pai, pai zong om thei lai. Tuni in ah khensatna Topa deih. Pasian in khensatna, khentatna deih hi cih pen thu masa in gen nuam ing. Koi mun santak ah kimu thei hiam cih leh Daniel tungah kimu thei hi. Daniel a lian 10, a neu 12na sim nuam ing. Daniel a lian 10, a neu 12na bang na ci hiam cih leh, tua ciangin amah in, Daniel aw, lau kei in, kiniamkhiat dingin na lungsim na khensat masak pen ni-a kipan tua thu na theih nadingin Pasian in na thungetna a hong za zo hi, ci mawk ahi ve. Na thungetna a hong za zo hi. Na thungetna banga hong piang ding hi, hong piang dingin ka hong pai hi, ci lai. Daniel in bang khensat, kiniamkhiat ding khensat e. Tuni nang le kei bang, nang le kei bang khensat? Bang khentat tul, kum 2025 kum kipat a kipan nang bang khensat? Daniel in ah aman kiniamkhiat ding khensat mawk ahi ve. Tua a khensatna pen sem nai lo napi in Pasian in a lungsim a khensatna thei ahih manin, Daniel aw, lau kei in, na thungetna hong pia ding kong pai hi, ci zen e. Amen. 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 Tua ahih ciangin nang bang khensat? Topa a thuk zaw na muh nading nang bang khensat? Ute naute, tuni-in a thakin kihawm nuam hi hang. A khensat khin zong om ding, na tua na khensatna Topa ap in. A khensat nai lo na om uh leh zong, i om leh zong, tuni-in khensatna kisam hi. Khentatna kisam hi. Tuni-in bang khensat na hiam? Na hih zawh loh na zongsangte ka zawhzawh nading hanciam ding Topa hong hi in. 2025 a thuk zaw mu nuam ka hih manin ka siangtho nuam hi ci na khensat hiam? Ute naute, tuni-in kihopih nuam hi hang. Tuni-in Topa in zong nang hopih nuam hi ci-in ah thu masa in ka gen nuam hi. Tuate sungah tampi tak khensatna om ding a, tuate sungah bang gen nuam ka hi hiam cih leh, tuni-in a thuk zaw Topa na muh nop leh, a thuk zaw Topa na tel nop leh, a thuk zaw Topa tawh na kiho nop leh, ute naute, sianthona kisam hi aw, sianthona kisam hi. Tuni-in ah ngen phapha nuam ing. Pasian mai-ah siangtho, a siangtho zo khat zong om lo hang a, Pasian mai-ah diktang zo khat beek zong om lo hi hang a, i diktan zawh lohna teng mah Jesu in ama nuntakna hong kipia in ah, ama i singlamteh tungah hong sihna, tua tawh Pasian mai-ah sianthona le diktatna a ngahte bek i hi hang. Ahi zongin Pasian in tua diktatna hong piak Jesu hangin ah Pasian mai-ah diktatna i ngah khit leh Pasian deihna bangin a nungta dingin Pasian hong deih hi mawk hi. I Pasian siangtho hi. Ute naute, tua a gengen nu zong hoih zo kei, siangtho zo keng, kikem zo kei mah ing, ahi zong a hanciamciam lai ka hi hi. 2025 sungah Topa hoihna a thuk mu nuam ka hih manin, Topa hoihna a cik zaw mu nuam ka hih manin, kum lui sangin Topa ka mit a mu nuamin, ka khut a lawng nuamin, Topa telcian nuam ka hih manin ka siangtho zawh nading ka hanciam kul hi. Halleluiah. Tua hi sianthona ka gen tak ciangin ah, mi tampi takte in ah nguih theih kham theihte, zu le sate gen uh hi. Tuate hi lo hi ci lo ka hi, hi lua hi, ute naute. Man lua hi tuate, man lua hi, hi lua. Zen lo a, na mit siangtho sak in, amen. Na kam siangtho sak in. Na ngaihsutna siangtho sak ngiat in. Amen. Amen. Ute naute, tua kisam. Topa na lunggulh theih nading, Topa na muh theih nading na lungsim hong en Pasian hi a. Tua na lungsim na siangtho sak masak kei leh tuni-in ah i Pasian kimu zo lo ding hi. A thuk zaw in kitel zo lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh bang kisam? Sianthona kisam. Tua sianthona kisam ahih leh na lungsim na siangtho sak masak kul hi. Tuni na lungsim kineihnate Topan deih lo hi. Mite mai-ah maw, mite mai-ah maw, tawmvei kihi thei bek hi. Ahi zong taktak, ahi zong taktak lungsim tawngah en. Tuni-in a khentat Daniel in a lungsim khempeuh tawh khentat ahih manin, sem nai lo napi-in, Daniel, lau kei o, na thungetna kong za zo hi ci. Amen. I lungsim hong en Pasian. Lau kei o Daniel, na lungsim, na thungetna, na khentatna hong za zo ing. Na thunget bangin kong pia ding hong pai ka hi hi ci zen ahi ve. Amen. Bangzah ta lungsim thupi. Bangzah ta u le ute naute i ngaihsutna thupi. Tua ahih manin tuni-in ah 2025 sungah lungsim puahpha in. Ka lungsim puahpha ding hiam? I lungsimte siangsak ngiat ding hiam? I mitte siangsak ding hiam? Amen. I kam i muk siangsak ding hiam? Tua ka cih ciangin ah kei hih zo ing, kei sem zo ing, kei hih zo ing ka cihna hi zenzen lo hi. Kei zong a kipuahpha nu hing. Tu mahmah zong note sangin ah ka siangtho loh zawk hun zong om mah inteh. Ahi zongin Topa ka kipat ciang, nang a thuk zawk mu nuam ka hih manin, nang hong telcian nuam ka hih manin ka lungsim puahpha in. Ka mit hong puahpha in. Mite mawhna le mite khelhna ka muhmuhna ka mitte hong puahpha in. Topa, nang mitmuh bangin mu nuam ing ci ka hi ve. Amen. Topa aw, na muh bang mu nuam ing. Topa aw, mite na it bang ken zong it nuam ing. Hih zo keng a hiang Topa it nuam ing, khensat ing. Halleluiah. Tuni-in ah i Lai Siangtho simna bang na ci hiam cih leh, a thuk zaw ah, tui thukna ah Topa in ngamtang ahih leh, tuni-in ah Topa i ngamtatna, Topa i na lamdang sepna mu i hih leh, ute naute, Topa a thuk zaw na lunggulh kul hi. Tua hi kei leh mu thei lo ding. Topa na lunggulh ngeungeu kul e. Tua hi ciangah Topa kei bangmah hi keng ei. Tukum 2025 sungah Topa nang a thuk zaw mu nuam ka hi. Ka kam ka mukte ka kikep zawh lohnate maw Topa, kei nang siangtho mawk na hih manin ah ka kam ka mukte hong siangthosak in aw. Topa Pasian, ka mitte hong siangthosak in aw. Topa, ka lungsim hong siangthosak in aw. Topa, ka kidek zawh loh a tuamtuamte hong siangthosak in aw ci-in ah khensat ding hi hang. Amen. Tua na lungsim na lunggulhna, Topa na lunggulhna, na lungsim na khensatna in Topa Daniel a zak bangin nang le kei zong za hi. Ka tanu, ka tapa aw, lau kei in. Na thungetna, na khensatna kong za zo hi. Tua ahih manin ah na thungetna hong dawng dingin kong pai ding hi, ci zen ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah i pumpi sianthona nang le kei tuni-in ah hanciam ding hi hang cih kigen phapha nuam hi hang. Tua ahih manin ah thu nihna bang gen nuam ka hi hiam cih leh, Timote a lian 2 a neu 21na sim nuam ing. 21na bang na ci hiam cih leh, mi khatpeuh in a hoih lohna khempeuh panin kikemin a siangtho takin a om nak leh na hoih nam khempeuh a sem dingin a Topa tungah ki-ap in, a Topa tungah a manpha suak ahih manin a thupi diakte ah amah kizang ding hi. Amen. Amen. Khensatna bek tham lo hih lai munah Lai Siangtho simsim leng bang na om a, ki-apna thupi hi. Halleluiah. Ki-apna thupi hi. Khat veivei ciang ka ki-ap sa, ki-ap phapha in, ki-apna thupi hi. Lai munah ki-apna, ki-ap hi ci maw. A thupi diakte ah kizang ding hi. A thuk zaw na kalsuan nadingah, kum lui sang a thuk zaw ah na kalsuan nading, na kalsuan nadingah ute naute, a thuk zaw kalsuan nuam na hih leh siangtho ding zong kisam hi lo maw. Amen. Amen. Siangtho ding nak kisap lua hi ute naute. I ngaihsutna siangtho ding kisam lua hi. I pumpi siangtho ding kisam lua hi. I mitte siangtho ding kisam lua hi. To, i kam i muk siangtho ding kisam lua hi. A thuk zaw na kalsuan nop takpi leh, Pasian na lunggulh takpi leh, Topa hopih ding na lunggulh takpi leh, ute naute, tuni-in siangtho ding kisam hi. Dang khat a sim nuam lai ing. Timote masa a lian 4 a neu 7 bina bang na ci. Pasian deihna tawh kituakin na nuntak zawh nadingin kisin in ci zen. Kisin ding. Pasian deihna tawh kituakin i nuntak zawh nading kisin ding. Halleluiah. Nung gupna hi leh hehpihna tawh kingah a, Jesu Khrist hangin ah gupna i ngah a, hehpihna vilvel tawh i ngah hi. Ahi zongin i Lai Siangthote simsim leng Pasian deihna tawh kituak a i nuntak zawh nading kisin ding Pasian in deih. Hih zo pah nite zong ci lo hi, Pasian hong tel lua hi. Hong kisin phot limlim in hong ci. Halleluiah. Kisin ding hi hang. Ute naute, kisin ding hi hang. Hih zo hih nai lopi, hih zo kei ning ci kha kei in. Kisin in, kisin ni. Pasian deihna bang nuntak zawh nading kisin ni ci ngiat hi ei. Amen. Na hih zawh loh teng huh ding Kha Siangtho na gei-ah om hi. Tunin kisin phot limlim in. A thuk zaw kalsuanna sungah kisin phot limlim in. Tunin Topa in hong hopih ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua khit ciangin ah, a thuk zaw kalsuan nading ah thu tampi om ding hi. Hong kigensa zong tampi tak om in. Tua mun santak ah bang gen nuam ka hi hiam cih leh, 2025 sungah a thuk zaw i kalsuan nop leh i upna zong i khat kul hi ve. Amen. Amen. Ute naute, i upna maw, Pasian in Jesu Khrist in hong tan ahih manin kei in hell sung panin nuntak tawntungna ka ngah hi ci. Man lua hi, a cik khan hi, basic hi. Ute naute, tua mah bek a thupi hi. Ahi zong tua ciang bek um lo ding hi hang. A dang i up ding tampi tak om lai hi. Kha bek hong um hi lo, i tum pumpi, i taksa ngiat zong hong um i Pasian hi. Halleluiah, upna tawh na la in. Amen. Amen. Na khempeuh Pasian khut sung om a, na khempeuh Pasian bawlsa hi a, na khempeuh Pasian theih loh khat zong om lo ahih manin, tunin na up ngamzah na ngah ahih manin, tunin na upna khan ding, i upna khan ding hi hang. Halleluiah. Tua na up ngam, na muan ngam a thuk tak ciangin ah Pasian nasepna lamdangte kimu ding hi. Tuithukna Pasian nasepna, tuithukna Jesu in na lamdangte, a ngamtatnate mu hi leh, tuni i upna a thukna zahin Topa in na hong sem ding hi. Halleluiah. Halleluiah. 2025 sungah i upna khan ngiat ding hi hang. Amen. Amen. I upna kisam hi, ute naute. Up ngam ding kisam hi. Na up zawh lohna panin Topa in, Topa Kha Siangtho hong huh dingin ah na gei-ah om hi. Tunin Topa nang kong um zaw nuam hi. Tuni i thupha ding tam lua hi. Ute naute, i thupha ding a omsa hi a, tunin en um ngam lo hi hang. En i muhna ciang bek um hi hang. I neihna ciang bek um hi hang, ute naute. I upna khan ding hi hang, ci-in ah kigen phapha nuam hi hang. I thunget khan ding hi hang. Zani takin ah Pa Kap Mung in thunget vai hong gen in, tunin zong i thunget khan ding gen nuam hi hang. Ute naute, i thunget khan ding hi hang. Nungkum in ah, kal khat in nih vei in thu na nget leh, a thuk zaw mu nuam na hih manin ah, thum vei li vei bang na nget kul lai. Tua hi kei leh bangci a thuk zaw kalsuan thei ding? Bangci a thuk zaw nang Topa tawh kiho thei ding? Nungkum in ah khat vei na nget hi, tukum nih vei bek hi. Nungkum in ah Pasian kammal khat vei ni khat in na sim leh, tukum a thuk zaw mu nuam nih vei na sim kul e. Nungkum in ah biakinn khat vei nih vei na tun leh, tukum thum vei li vei na tun kul hi ven. A thuk zaw kalsuan nuam hi ve hang. I muh ngei nai lo thuphate zong sang nuam hi ve hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi leh ute naute, tuni in ah i thungette khan lai ding hi hang. I thungette khan lai ding hi hang. Jeremiah sungah bang na ci? Jeremiah 33 hi. A neu 3-na, kei nong sap leh kong dawng ding a, a ki-imcip thu lianpite kong hilh ding hi ci zen. Ute naute, Pasian pen a mah hi kul kul e. I lunggulh kei leh hong gen lo ding e. Kei nong sap leh ci ven. Halleluiah. Halleluiah. I sap kei leh hong gen lo ding e. A ki-imcipte hong en thei lo ding e. Tukum a thuk zaw kalsuan i hih leh Pasian i sap kul hi lo maw? Kei nong sap leh kong dawng ding hi hong ci Pasian. A kammal ah om hi ven. Topa a thuk zaw i sap kul hi lo maw? Topa a thuk zaw i lunggulh zaw kul hi lo maw? Amen. Tua hi leh a ki-imcip, i ngah nai lo thuphate, mite theih loh thuphate, mite in piang thei ding a um nawn loh thu, tuate hong pai ding ta. A thuk zaw kalsuanna kum ah. Tua ahih manin i Lai Siangtho simna, tui thukna ah Pasian a ngamtatna tua hi. A thuk zaw lunggulh i ciangah Topa a ngamtang hi mawk hi. Tua ciangah 2025 sung a thuk zaw i lunggulh kul. Halleluiah. Pumpai miaimoi tawh hi thei lo. I dangtak kul. Amen. Amen. I thungette i khat kul. I upna zong i khat kul e nungkum sang. Pasian tawh i holimna zong i khat kul e. Halleluiah. Hi lo maw le? Pawlpi in a thuk zaw kalsuan kum ci ding en pai miaimoi den. Kum tua tawh beisak ding maw ute naute? Ai, mi pawlkhat pen i theih loh kal ah ki-ap huai ve. Mi pawlkhat pen om khinkhian napi in ki-ap simsim huai ve. Mi pawlkhat pen om khinkhian napi in a kam a muk uh kem uh hi. Mi pawlkhat pen a lungsim uh kem uh hi. Siangthosak uh hi. A hoih lohna a muh ciang pel uh hi. Halleluiah. Ute naute, i Lai Siangtho mun khat hong sim nuam lai ing. Late 96. Late 96 tang 6na bang na ci hiam cih leh, pahtawina le letnate ama mai-ah om a ci. Pahtawina le letnate ama mai-ah om a, hatna le hoihnate ama omna mun siangtho ah om hi. Pasian kiangah na a kicin dan. Pahtawina khawng i hap, Pasian sungah om e pahtawina khawng. Halleluiah. Pahtawina khawng, hoihna khawng Pasian sungah om e. Ahi hang ute naute, i siangtho ding Pasian deih ve. Bang hang? Amah siangtho. Tua ka cihte i siangtho zo, siangtho zo ing ci tuan ken. I hanciam ding Topan deih hi. Pasian tawh a kilawm ah i nuntak ding, Pasian deihna bang i nuntak ding Pasian in deih. Tua ahih manin ah i upna, i kha bek a dingin ah ngaihsun kei ni. Leitung ngiat ah zong Topan hong ciamsa tam lua hi cih pen tuni-in ah hih a thukzaw nuntakna, a thukzaw kalsuanna munah, a thukzaw ah Pasian i tel nading munah tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Topan telsiamsak ngiat ta hen. Halleluiah. Tuni-in ah nguak ciah lo ding hi hang. Pasian mai-ah zong hun bei, ute naute. Pasian mai zongah pai nguak ciah lo ding hi. Nong pai limlim a khensatna tawh hong pai o. Halleluiah. Halleluiah. Khensatna ngiat tawh hong pai o Topa. Tuni na kammal a thuk zaw tel nuam ing ci ngiat o. Halleluiah. Ute naute, tuni na Topa nong hopih ngiat ding hi. Na khensatna, Daniel khensatna Topa in dawng hi. Biakinn ah pai ciah. Thu zong, pawlpi in thu ngen ding cih ciang thu ngen ah pai ciah hi lo ding. Topa, Topa kal ding hi. Topa kei maw, a thuk zaw nang tel nuam hi veng. Topa kei maw, nang mu nuam hi veng. Topa na nasepte ken mu nuam ta. Ken ka mit a mu nuam ta. Ka khut a lawng nuam ta hi veng Topa. Ken a thuk zaw nang hong mu nuam ing. Khensat in ute naute. Topa in hong ompih ding hi. Hong musak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin i nuntakna sungah tuni in khensatna kisam, sianthona kisam. Ute naute, Pasian deihna bang nuntak zawhna kisam hi. Topa kei a thuk zaw mu nuam ing ci, na ngeina bang na hih leh bangci mu mawk ding. Topa kei maw nang tel nuam ing ci, na ngeina bang na om leh bangci tel mawk ding. Nang kisam, kei kisam. I dangtak kul. Topa deih bang hiam cih kan kul. Halleluiah. Tua ciang Topa nang deih bang ahi a kei hong theisak in. Topa na lungtang puak zia Topa kei hong theisak in. Topa na ngaihsun na geelnate kei sungah hong guan i cih kul. Halleluiah. Tua ciang i nuntakna sung ute naute, a thuk zaw nuntakna sung a lamdangin Topa in hong hopih kim ciat ta hen. Israel group ah bang kisim hiam cih leh, Mate lian 5 a neu 8na sungah bang na ci hiam cih leh, lungsim takpi tawh Pasian a zongte in Pasian mu ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi ci. Lungsim takpi tawh Pasian a zongte in ci. Ei pongman pai tawh kimu lo dan ahi ve. Ei hong kisawl ciang i sep tawh kimu lo dan. Aina, biakinn pongman pai ding ci i pai tawh Pasian kimu lo. Thu ngen ding pongman i nget tawh kimu lo. I lungsim takpi Topa lunggulh ding. Halleluiah. I lungsim takpi tawh Topa a zongte. Tuate in Topa mu ding. A mu khit ciang bang ci, Lai Siangtho, thupha ngah mi ahi uh hi. Pasian a mu khit ciang thupha ngah ding zen ahi. I Lai Siangtho ci kei ci hi lo hi ute naute. Lungsim takpi tawh Pasian zong a, tua zongte in Pasian mu ding. Tua a mu khit ciang tuate pen Lai Siangtho in bang ci, thupha ngah mi na hi uh hi ci. Halleluiah. Halleluiah. 2025 sungah lungsim takpi tawh Topa zong dingin Topa in mimal khat kim ciat thupha hong pia ta hi. Tua na zon zong Topa in hong musak ngiat ding hi. Tua na muh tak ciangin Pasian kammal in thupha ngah mi hong ci. Tuni in eite thupha ngah mi ut hi hang. Amen. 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 Tua den a i Lai Siangtho ah bang ci. Hiah, Late 14 tang 2na bang na ci hiam? A pil ngamtat, a pil ngamtat Pasian a zong a om uh hiam cih a theih nadingin, cih a theih nadingin Topa in vantung panin mihingte, mihing tate ensuk hi. A pil gamtat. Ute naute, a pil gamtat i cih mihingten, a pil gamtat i cihte koite hi a? Ute naute, leitungah maw, khat veivei ciang i mitte in ah leitung mit lua, leitung mit lua ahih manin ah a pil gamtat khat veivei ciang, aw, hihte in pilna zong i cih, aw, hihte pil ei, hihte siam ei i cih. Leitungah tuate tampi tak om hi. Ahi zong i Lai Siangtho in a pil gamtat a cihte kuate? Pasian a zongte ci hi. Halleluiah. Ute naute, a pil gamtat i cihte i Lai Siangtho Pasian a zongte ci zen ahi ve. Tena pil nuam lo maw ei? Khangnote pil nuam lo maw? Nang le kei pil nuam lo i hi hiam? Pasian zong ding Pasian in deih hi. Pasian i lungsim khempeuh tawh i zon ding Pasian in deih hi. Tunin Topan hopih ngiat ta hi. Tua hi ciangah a ngam le a dikna zong masa, a dang khempeuh kong pia thuah ding hi. Tua teng khempeuh omsa hi mawk ahi ve, ei deihte pia a nung ang pai. Ahi zon masak ding pen Pasian lungtang. Halleluiah. Ciang Philip piangin bang na ci? Na lungtang tuak nuam ing ci. Na lungtang tuak nuam ing, na maipha mu nuam ing, a dang lunggulh nei keng, a dang ka ut om kei, na lungtang tuak nuam ing. Amen. Ute naute, tua hi lo maw le? A thuk zaw i kalsuan nading a tua hi lo maw? Halleluiah. Jesu lungtang, i Pasian lungtang i tuak ding hi ziau ahi ve. Tua hi ciangah i nuntakna sungah ute naute, khat veivei ciang nang le kei in ah leitung na a nungate thupisak zaw, a nungate deih. Ute naute, damna lunggulh mah hang ei. Damna lunggulh lua thu ngen hang ei. Ute naute, hauhna lunggulh lua hang ei, hauh nading, lawhcin daupai nading lunggulh lua in thu ngen hang ei. Pil nading deih in ah thu ngen hang ei. Ute naute, i tate pil nading hanciampih hang ei, zan na le ihmut lo in ah. Nute hi lo maw le? I hanciampih si a. Hi lo maw? Nute na i tate pil nading lunggulh lua hanciampih hi. Pilna deih mah hang. Man mah i deih ding mah hi, leitungah zong kisam hi. Hauhna deih mah hang, ute naute, sum le pai bekbek lungsim a koih hang. A tuamtuamte zong hong en in ah, a tuamtuamte zong zong in ah, bangci leng pilna nei ding, bangci leng hau thei ding, bangci leng mite tungah tuang ding, bangci leng minthang ding cin ngaihsun mah hang. Khial kei hang, hi thei mai. Tuate sang a kisam zaw, Topa lungtang tuak ding kisam zaw hi lo hiam? Halleluiah. Ute naute, tuni kingaihsun pha ding hiam? Topa lungtang a tuak ngiat hi nuam hi hang. Tua ahih manin i Lai Siangtho sungah Pasian a zongte pil ci ahih leh, tuni-in a thuk zaw nuntakna Pasian zong ngiat ding, Pasian lungtang tuak ngiungeu ding. Amen. Tuni-in ZCC pawlpi a neu pen pan a lian pen dong Pasian in vantung panin kei hong zong a pil, a mil, a pil ngamtat kua om hiam ci-in ah hong zonna sungah eite pha ding hi hang. 2025 sungah eite pha ding hi hang. Kuamah kisit lo ding hi hang. Pasian in vantung pan hong etsukna tuni-in nang le kei pha hamtang ding hi hang. Tua ciangah amau a pil ngamtak Pasian a zong a om uh hiam cih a theih nadingin Topa in vantung panin mihingte ensuk hi. Tua hong etsukna ei pha ding hi. Aw, ka tanu, ka tanu, ka tapa in kei hong zong hi lo maw? Ka tanu, ka tapa in kei hong lunggulh takpi hi lo maw? Amen. Tuni-in ah Topa lungtang a tuak ngiat ding, a thuk zaw nuntakna, Topa na lungtang tuak nuam ing. Topa Pasian aw, na deih bangin deih nuam ing. Topa, bangci lai hiam? Meingong tangah na itte bangin kei zong it nuam ing. Khamangthang na it bangin kei zong it nuam ing. Amen. Pasian, tu ciang bang om lai? Topa, na khut na khe, na kam na muk hi nuam ing. Amen. Tua in Pasian lungtang. Tua ciang na lungtang tuak nuam ing Topa. Na maipha mu nuam ing Topa. A dang lunggulh nei keng. Topa, na lungtang tuak nuam ing. 2025 sungah a thuk zaw kal sang, a dang khempeuh sang, Topa, kei na lungtang tuak nuam ing. Amen. Topa, na maipha mu nuam ing. Halleluiah. Tua ahih nak leh van le lei a bawlpa, a neipa, nang hong bawlpa in a nungate hong pai ding. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, tunin a thakin kihopih nuam hiam? Tunin bang khensat na hiam? Ute naute, tunin bang khensat na hi hiam? Tunin bang lunggulh na hiam? Pasian sang sum le pai na lunggulh zaw kha hiam? Pasian sangin ah pilna na lunggulh zaw kha hiam? Pasian sangin ah damna na lunggulh zaw kha hiam? Pasian sangin ah hauhna na lunggulh kha hiam? Pasian sangin ah minthanna khong na lunggulh zaw kha hiam? Tunin tuate sang Topa lungtang, Topa deih, Topa lungtang tuak ngiat dingin tunin mimal khat kimciat Topa in thupha hong pia ngiat ta hi. Lai Siangtho mu hong sim nuamna ing. Rom sung sim nuam ing ei, Rom. Rom a lian 12 a neu 1 pan 2na sim nuam ing. Tua ahih ciangin sanggamte aw, Pasian in eite tamveipi tak hong hehpih ahih manin ama lungkim nading le ama nasep nadingin nomau mahmah a hingtangin Pasian tungah na kipiak nadingun kong thum hi. Tua banga kipiakna pen Pasian biakna man taktak ahi hi. Leitung mihingte ngamtat bangin ngamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Tua hileh a hoihnate bang hi a, bangte in amah lungkimsakin, bangte kicing hiam cih thei-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi zen ahi. A thuk zaw i kalsuan nading munah a hing biakpiak Pasian. Topa aw, na khut na khe hi nuam ing. Topa aw, na lungtang a thuk zaw in tel nuam ing. Halleluiah. Na lungtang tuak nuam ing, a thuk zaw in tel nuam ing. Topa na zia na tong hong hilh in, ing mawk ahi ve. Topa na zia tong hilh theih nading, ute naute. Topa tawh i kithuah theih nading, Topa tawh i kikhawl theih nading, Topa zia le tong na theih nading bang kisam, amah tawh na kiho kul hi ven. Amah tawh na kithuah kul hi ven. Amen. Tua lopi a bangci thei thei mawk ding, bangci tel thei mawk ding. Tua hi ciang i Lai Siangtho sim, ama kammalte i simna i khat kul e, i thunget i khat kul e, a thuk zaw a i kalsuan nop le, i siangtho zaw kul e. Amen. Amen. Tua hi ciangah Topa aw, na zia na tong tel nuam ing. Na zia na tong tel nuam ing, na lungsim tuak nuam ing Topa. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi a thuk zaw kalsuan nading munah ute naute kiphawksak nuam hi. Topa na khut na khe hi nuam ing zen ahi. Amen. Amen. A hingtang biakpiakna. Tunin na lungsim na khut na khe khempeuh, Topa nang deihna bang hi ta hen. Topa aw, na lungkimna hi nuam ing. A tawntung 2025 sung bek hi kei Topa. Tua kipan Topa na lungkimna hi nuam ing a ci ding Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Topa na lungtang tuak nuam ngiat in. Na deihna bangin ngamta nuam ngiat in. Nang deihna bangin thu khensat nuam ing. Amen. Halleluiah. Ka ci ka sa deihna hi kei ta hen. Topa nang deihna hi ta hen. Topa aw, nang deihna bangin hong khentatsak thei in. Topa aw, nang geelnate ka sungah hong guan in. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Ka nisim nuntakna Topa, ka geel ka tupna khempeuh Topa nang minthanna hi ta hen, i ci na. Tua in a thuk zaw kalsuanna sungah tukum ZCC pawlpi a neu pen pan a lian pen dong guak suak lo ding. Amen. Topa hoihna mu teitei ding hi. I hun mawk bei thak lo ding hi. Amen. I hun pahmai lua hi ven. Ute naute, hun nunung sungah i hun pahmai lua hi ven. Pongman a kalsuan lo ding hi. A thuk zaw suan nuam na hih manin ah, kal khat na suan na kal nih suan ding hi. Halleluiah. I upnate khan ding hi. I sianthonate Topa siangtho hi ven. Tua i sianthona zong Topa deihna bang nungta ding hi. Tua hileh Topa in a thuk zawna na a sep leh na lunggulh zawkna Topa in na hong sem ding hi. Nidang sang na lunggulh zawk leh Topa in nang tungah na hong sem ding hi. Halleluiah. Topa lungtang a tuak ngiat ding hi. Tuni in ZCC pawlpi a neu pen pan a lian pen dong Topa lungkimna, a thuk zaw kalsuanna sungah Topa in mimal khat kim ciang hopih ngiat ta hen. Topa na deihna tel nuam ing. Dang deihna in tua bangin ngamta nuam ing a ci kim dingin Topa in mimal khat kim ciang thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Tu-in ah worship te i sam ding a, musician te i sam ding a, na lungtang tuak nuam ing Topa ci. Tua hun sungah i vekpi in i ding ding a, na khensat in. Topa lungtang a tuak nuam ngiat ding na khensat in, ute naute. Na omna na pan nang bang lunggulh na hiam? Ute nangte nang bang deih na hiam? Ute naute, tua se sang Topa na lungtang tuak nuam zaw ing. Topa aw, na lungkimna hi nuam ing. Topa na khut na khe na kam na muk hi nuam ing. Halleluiah. Tua ci ding hi hang. Tua ki-ap ding hi hang. I nuntakna mahmah ki-ap ding hi hang. Topa na nuntakna zong deih a, khensatna zong deih a, ki-apna zong deih hi Pasian. Ute naute, tuni a thakin kong hopih nuam hi. I Pasian in zong hopih ngiat ta hi. I vekpi in ah hih la sungah ki-ap ding hi hang a, tawpna siapa in ah thupha piakna hong nei ding hi.